A hmaisa bik ah tu vekin Agape Yangon PYF mino pawl ih Khauphor series ah caan hmang thei ding ih damcahnak le caan ṭha in hmangtertu kan Pathian hmin thangṭhat ko seh. Amen. Amen. Tu vekin a sunglawi zetmi caan sunglawi hmang thei ding ih in sawm venak parah tampi lungawinak kan nei. Pathian in thluasuah lo pe sinsin hram seh. Amen. Amen. A pakhatnak ah kan falat tlangval lai ih kan lungput dan tete hmangin thazaang la tlang sehla tiah kan rak timtuah ih a hmasa bik ah keimah in tetti khannak ka run nei ta ding. Pathian zaangfahnak in phun 5 hrawng kum 11 hrawng si pei cu ti. Cumi ka si lai ah Haikhawl ah hin Gospel Baptist in khawmpi an rak nei. Cuih khawmpi ṭum ah saya pakhat in nupi a neih dan, thlacamnak ih a neih dan le an neih awk tikah an nupa an nom dan zia kha tetti khannak a nei. Cuih tetti khannak a neihmi cu ka nun ah Thlarau Thianghlim in hna a ṭuan ih, "E, kei khal," tiin cumi ni ihsi thokin amah vekin thlacamnak thawn nupi hrang, innsang hrang hi timtuahnak ka nei ding a si, tiin thubatcatnak ka rak nei. Cumi ih a rah suahmi cu Pathian ih pekmi nupi neih ka tum tikah mai nupi lo ding fala hi ṭuai tum lonak thuruahnak kha ka nun ah a thleng. Cumi ruangah tlangval lai ah Thlarau Thianghlim a bomnak in tampi ka nuncan hi Pathian thu in in rem phah timi kha a hmasa bik ah ka rel duh. Cun Baibal sung khalah Isaac ih a nupi hawl dan hi thazaang ka rak ngah zetmi si. Thlacamnak in an hawl. Fala tlangval mai nupi lo ding tivek hi nei hniai hniai tivek hi Baibal khalah kan hmu lem lo. Doctor Yonggi Cho khal in YouTube ah Faith Belief timi pawl sermonnak ah nan zoh thei YouTube ah. Cumi ih a sermonnak khalah nupi pasal ding hi a chet a let thawn khati ih Pathian hnen ih ṭinpiah ih thlacam ih ap hi a ṭha tiin a ti. Cumi ruang khalah Pathian zarah tuini ah na Pathian in thlacamnak thawi apmi a si vekin nupi ṭha te khal hi in pe tiin, nan hmu ko ding ka zum. Kei tla ka rak falat lai ah ka hrangah a ṭha ding ti ih upa pawl ih khua in khan sakmi, ka hmailam hrangah a ṭha bik ding ti ih rem in ruat sakmi hi rak lungkim thei ve dingin ka thinlung timtuahnak tampi ka rak nei ve. A pahnihnak ah ziangtin kan rak nei aw timi hmangin thazaang lak tlang sehla tiah a si ih Pathian in minung a hmang ringring ṭheu thil a tuah tikah ti kan hmuh vekin kei tla hi tui kan nu co ngah dingin Pathian in hmanmi a nei. Hmin kan run sal lawlaw mai ding ih tio. Tu hi cu, zohtu pawl hrang ih thazaang laknak ding a si ruangah tu ih Pu Lian Cung Nung ih nupi Pi Hngel kan ti mai maw? Aw, ani hi an inn ah kan nu hi a rak um ih cunah ka va leng tikah thu kan rel, kan rel ih Pathian thu te kan rel ih Pathian thu ah hin rualpi ṭha kan si vekin ani khan, "E, kan fala pawl te in din ha," in ti ve ten. Kei hin a nauhak lai a thup te ka rak thlir ringring mi a si vekin, "Aw, si mai," ka ti hngal. Cumi ve ten an inn ka feh ngam nawn lo. Cutin, amah in in rak simsak ih cuti ih thawk kan si. Cule hinah ka van rel duhmi cu, asinain kan neih awk hlanah a duhdawtnak co ngah dingin tikcu ka pe. Cumi lai ah Rangoon ah ka um zo ih, asinain Kalaymyo ah tlungin in duh hlan lo, a duhdawtnak ka ngah hlan lo, tiin ka hung leng ringring. Cutin in duh ngah e ti ihsin cuti ih nei aw kan si timi khal kha ka run sim duh si. Kei tla rualpi pawl ih hiti tleirawl lai ahcun tio kan rak ruah dan le kan hmuh dan le upa ih hmuh dan le ruah dan hi a rak bang aw lo zet. Ziangahtile upa pawl cu a ṭuihcung tampi an rak nei zo ih an hmuh tonmi tampi a rak um zo tikah hmailam thu saupi an rak hmu thei zo. Cutikah, Pi Hngel in U Tiam hi Tluangbawi in a hrangah a ṭha ding, nangmah a lo duhdawt tuktu a si vekin nan nei awk a si le na nun tla a nuam ding ih na thin tla a nuam ding. Pasal ruangah thinhar ciamco vek na nei lo ding. A ṭha ding ho khaw tin in sim rero ṭheu. Thupi tukin hi vei tampi in sim. Cutikah kei tla thu tampi ka ruat, ka falat lai ih ka rak timtuah cia zo vekin tio. Cutikah veikhat cu an nupa in, Tluangboih, patiam vek pasal na neih lo ahcun, cumi lai ahcun tlangval a si lai ruangah maw patiam ti kha. Patiam vek pasal dingin a hril lo ahcun, na sir aw tuk leh ding so khaw, ziang ruangah ti le annih hi Pathian thu duh zettu tla a si ih a fel zet cun zu in lo tla a si. Cule khon fel zet ti men si loin hnaṭuan teima zettu tla a si tikah tu ah zianghman neihmi cu a nei hrih lo nain hmailam ah a ṭhangso zet lai ding so khaw tin kha thu in rak sim. Cumi kha kei tla ka ruat tikah thlacamnak thawn kha tu ah ka run enak san a si ih tu vekin hiti vekin nan hmaiah kan rung lang tlang theinak a si. Cumi lai ah ka rualpi tleirawl pawl ih thu rak ngai sehla cu utiam hi ka nei ngah lo men thei. A pathumnak ahcun innsang kan rak din thawn dan thawn pehpar in lo hlawm sehla tiah a si ih kan nu ka rak zawl dan malte na ngam ding ih kan nei awk pek ah khan kan nei awk kha nu le pa ih paisa kha si lem lo, keimah ih paisa kha von hman si tikah a cem. Cutikah kan nu kha hna ngam thei dingin ti ah hitin ka rak ti ṭheu. Kan pahnih in Pathian a cang thei tawkin kan rian ih Pathian in kan hmailam khal hi ṭuanvo in la ding ho khaw, zianghman phang hlah ti hi ka hnemnak bik a si. Cu lawng si loin ka rak sim ṭheumi cu mo ṭha timi cu pasal lam a ṭha thei bik ih zohtu hi an si ka ti ih, cuih thotho in kei khal makpa ṭha ka sinak dingah nupi lam a ṭha bik ih zoh theitu hi a si tiin cumi lungput kha ka tun ringring. Cutikah kan inn ih a hmasa bik ih rawl kan ei ni ah rawl latu ah ka toter ih rawl ka lakter cih. Asinain a thupi zetmi ih ka ruahmi cu duhdawtnak hi a cang thei tawk ih khopkham dingin hi a duhdawt zawngin hi ka rak duhdawt, ka rak duat kan ti kei cu tio. Aw, cucu a si ih cutiin harsa zetin kan rak um ih ani kha Kalaymyo ah um lawk, kei kha Rangoon ah hnaṭuan nei ka si tikah Rangoon ah ka rak um thlakhat sung cutin kan nei awk hnu ah thlakhat sung kan rak ṭhen ṭhek aw lawk. Cutiin sumpai a um hrih lo ruangah Sia Bawi, Reverend Bawi Hlei Thang le an nu Siamah Kimte ka u tei biakinn ah khan thla riat hrawng kan rak um. Cumi ah hin mino pawl hnen ih thazaang ka pek duhmi cu ziang kan u tei an si ruang kan rak um lawng si loin an kawhhran ah khan keimah kha Bible tlawng ṭheh tawk cu ka si lo nain hla hruai ah siseh, biakinn ih a ṭulmi Sunday school ah siseh, Sunday school nauhak pawl cu puh tiak siseh, biakinn ih ṭulmi pawl hmuahhmuah khi ka rak ṭuan bawm ve. Curuang, cumi in ani khal in biakinn ih um dingin rem in rak tinak a si. Cumi te kha thazaang kan lak theinak dingah ka run rel duhmi a si. Kan rak nei awk khati Rangoon kan rung thlen ah khan mitu utiam ih rel vekin thla riat sung biakinn ah kan rak um tlang khawm ih cutin veikhat cu Pathian in kan kawhhran u ka ṭhah nui thinlung ah, nubu u ka ṭhah nui thinlung ah hna a ṭuan. In ra biak ih, "Ziangah so inn nan tlei lo?" in ti, cule khan, "Paisa kan nei lo," ka ti. Cun, "Inn tlei nan duh nain maw?" in ti, "Aw, duh nain," ka ti kha. Cuti si le khan, "Tuini nan pa a ra tlun a si le khan zan le rung leng au," in ti. "Kan rel tlang khawm ding," in ti. Cutin utiam rung thleng ih ka rak sim tikah kan vung leng ih, thlakhat 20,000 a si cumi lai ah khan innsan man thlaruk sung khal a man pek ding rak nei loin kan rak um ih, cutin amah in in rak tum ṭheh ih, cutin in rak sang cop kan si. Cumi lai ah utiam le a rualpi pawl an ṭong ṭheumi tu tiang ka mitthlam ih um ringring laimi cu lian leh ding thotho tin pakhat le pakhat thazaang an rak pe aw ringring ṭheu. Cumi lai caan khalah kei khal harsa zet vek kan bang nain utiam in Pathian thu in rak cawm reronak zarah le duhdawtnak khopkham zet in rak peknak zarah harsa em em in rak thei cuang loin hnangam takin ka rak um uam ih thotho. A palinak ah sipuai kan rak ṭuan thok dan le sumpai kan rak hman dan tiin vun ruah aw bet sehla, Pathian in minung a hman ringring vekin hiti kan bawah piang le ding i Pathian a pakhatnak a ron thlah mi cu Salai Van Biak Thang, Biakte kan ti i hmun ṭha zuatit mi si i tu ah tinbaw ta a si, ṭuan rero a si. Ani hin ramdang thlah aw, cule khualam i milai pawl ka ron hruai ding in ti. Cutiin zum ban lo pin a ron thlah, a ron hruai ciamco ngaingai. Cutiin passport ka rak tuah sak i, cutiin hi sipuai ka rak thoknak si. A thok lamah cun Malaysia thlah in cutiin kan rak thok. A pahnihnak ah Charity Thluai kan ti tu ah Singapore ah a um. Cumi in Singapore fehtu ding pawl thlah aw, milai ka nei in ti i, cutiin email hman zir cop in, zate cuti zir thok in, cutiin kan rak ṭuan thok. Cu sin nikhat khat i hna kan ṭuan rero ah, nikhat ni ah Pathian in thu pakhat i ron sim. Khuasungah ṭhawn uh, a sawng tumpi nan sang ding i, hluknga na cheh ding timi hi fiang tuk mi vekin, aw vekin ka thei. Kan nu ka sim, kan sungkhat pawl ka sim tikah sumpai kan neih tuk lem lo thawn a hrekkhat cun in ṭhauhkhan tuk lo. Asinain ka nun ah a fiang tuk tikah, a aw a ring tuk tikah khuasungah ka feh i, cutiin inn san ding ka hawl tuk. Cutiin Balan ah Wanji lam, Wanji pawl i inn sang ngah ding Pathian in lam in rak hruai. Cutiin kum khat le hrek inn kan sang i hna kan ṭuan ihsin 2008 December thla ah tui kan umnak Tongse li ah Pathian in inn in pek belh. Cuihsin cutiin Pathian in hnaṭuannak cutiin in pe vivo i, cumi lai ah sumpai hi kan hman dan malte, thazaang ka ron pek duhmi cu kan nu tla hi mitui ka rel zo vekin duhdawtnak lam zawng in hi ka kaihruai i, ani khal in mi sui le ngun tiah khal hi a daw lo lawlaw. Kum ziangmaw zat tiang sui khal a bun lo. Kan sungkhat pawl, ka farnu pawl in, "Nan nu hi sui lei aw," an ti in kawk ringring a thup ten. Ani in zianghman hi pakhat hman hi beisei mi khal rak nei lo. Cutiin, sumpai kan von khawl sunmi te par ihsin sumpai hman tumnak hi nei loin in rak khawlpi ringring nak parah cuti i kum khat le hrek a rei tikah tu i kan inn hi kan rak lei theinak a si timi khal hi lungawi thu tla ka sim duh a si. Lungawi. Cutin, nitin kan rak khuasak dan cu thawhhlam tla hi kan rak ei dah lo, kan ren awk tuk ah hin. Cun thaithawh tla siseh, zanriah tla siseh, a lengah veikhat hman kan ei dah lo. Cumi lai ah inn ringring ah hin kan rak ei ringring tikah paisa suak dingmi kha suak loin cuti khan, tikerh ko tein a rak pung. Cuihsin thuamhnaw thar tivek khal mitui a rel vekin amah khal keimah khal kan lei dah lo. Hiti rori in kan um, inn lam khal kan zoh lem lo. Nu le pa pawl khal in kan i inn zoh ṭul lo, nanmah inn nan neih thei hlan sung cu nanmah tein khawl uh, zuam uh in ti tikah kannih khal in a cang thei tawkin kan khawl. Cun hiti vek i kan dinhmun rong thleng thei ding hi Pathian ruangah a si. A pahnihnak ah hin a hmun ah run rel ve ka duhmi cu in duhsaktu kanmah Laimi pawl nan zate parah tla tampi lungawinak ka nei timi te kha in duhsaknak ruangah hi can kan thlen theinak a si timi te tla kha run rel ka duh, tampi ka lungawi. A pangannak ah innsang nu bik himi sipuai ah ziangtin a run tel thok dan timi te hmangin thazaang la tlang khawm sehla tiah kan nu Tluangboih Sarah Boih hi zianghman thiam lo te a rak si kan nei awk lai ah a nuncan a mawi ruangah le a ṭongkam a thlum ruangah le a ruangrai khal hi tel. Kei hi ruangrai lamah tling tuk ka si lo tikah ka thlacamnak ah ruangrai tling hi nupi dingah hin ka cammi a tel vekin cumi i a rak duh rak uar hi ka si i sipuai lamah cun zianghman thiammi a rak nei lo. Asinain kan von nei awk hnu ihsin phone biak dan hi hmasa bik ah kan zir aw i cuihsin phone biak tikah hin mi ṭongmi ngai thiam, ngai dan hi a thupi tuk, a thawk lam cu an thei thei lo, an run biak le khan. Asinain ka von ngai a si le kei cu vuk tin kha an duhmi kha ka thei thei. cumi thei thei dingin kha ka rak zir rero. A dang cu ziangtin kan zir aw ti si le, cabu siar, thuṭhimnak ah Ngatahlin, Takhin Ngatahlin Bayin timi cabu pate khi ka siarter ih a zan ah a siarmi kha kan tlawngta pawl hnenah minit 15 sung practical simnak a nei. A dang cabu amah bawm zettu cu Mirang in a si le How to Win Friends and Influence People timi Kawl cun U Nu in bata pianmi a si ih, Mitda Bala Nika timi cabu hi ka siarter ih, cui cabu in tampi a thleng ih, tuni ah kan hnaṭuan ah hin amah in 60, 70% hi in usawng saklam sawn thei a si timi te kha ka run rel duh a si. Aw, mi tu U Tiam ih a run rel vekin cabu siar in rak zirh pek ah hin, ziang ka ti ding, ka von siar ih a san hi ka thei thei mumal lo. Ziang si, veikhat lawng siar men kha tawk loin veichum veili tla cabu pakhat hi ka siar. Asinain veikhatnak ka siar ihsin himi in siartermi hi a thawtnak a um ti cu ka thei. A san an ti duhsan ka thei thiam thluh lo. Cutin ka von siar ihsin keimah tla hei nuam ka ti zet ih cabu siar lamah hin tu tla ka siar ringring ṭheu. Keimah rori in mi tu U Nu ih nganmi pawl kha bu 14 hrawng ṭha ka ti tuk ruangah keimah in midang siar ve ding ka duhsak ih cutin laksawng ka pe rero, bu 14 hrawng ka pe ngah suak zo ding ka zum keimah rori in. Cuvekin mi tu a run simmi minit 15 thusim ding in ti tikah keimah cu ka pinsin nasa, notebook thawn ka ngan. Minit 15 hi caan malte a bang vek nain cumi lai ahcun nazi 1 lai rei vekin ka rak thei. Veikhat tla cu thu ka von sim ih hmaisa lam le neta lam sim ding hi zianghman ka thei nawn lo. An linglet ṭheh, cumi ih hlei ah ka cahnah kenmi pawl tla kha an hnin ṭheh ih ka taksa pawl tla an ṭhia ṭheh cun ka khabe pawl tla hi an peng ciamco vekin ka thei ka ti kei cu. Cuang lai ahcun kan hnen ih a ummi tlawngta pawl hi minung 120 hrawng an si. A tam bik Kawl pawl an tam ih buai ngah lawnglawng an si tam khang lai ahcun kum 14 hrawng a rei thlang. Cumi tikah thlacam ka von usawng ih ban hna ka thiam nawn lo ih Kawl in si ih ka hel rero ih cumi ah ka rualpi nu in a ziang ah so hi lawmam cam ding a va thei tam ve in ti in ra ngai cu. Bannak ding ka rak thei thiam, ka rak tuah thei nawn lo a rak si sawn. Amah khan ringpi in amen tin in run tisak. Ka rel duhsan cu, cuvek rori in kei tla a hlanah rak tlasam ve ka si ti ka rel duhsan a si. Asinain tu ahcun in zirh paih reronak le ti ṭenṭo te kan von tinak in mi vekin ziang tluk cu ka si cuang lo nain a hlan ih ka umdan thawn kan von tahṭhim a si le tampi keimah ah ṭhansohnak ka nei ih tampi confident tla ka nei suak vivo a si timi te kha. Curuangah hiti vekin kan pa in ṭhangso dingin le thil thei dingin tla siseh, in zirh duh, in kaihhruai duhnak parah tampi ka lungawi. In kaihhruainak hi ka hrangah hin a sunglawi tuk. Keimah le keimah rinsan awknak tla ka neih phah ih keimah le keimah duhdawt awknak tla ka neih phah timi te tla kha ka run rel lang duh, tampi ka lungawi. Si, cu lawng si loin anih hi ziang ruangah hiti in tuihlan thawn tahkhin cun a rak ṭhangso zet ti si le amah in ṭhanso tum tuknak a nei. Cun cuti kan zirh awk tikah Kawl pawl dan tikah lu puh sik tu an ti vekin kei hi aw ka hro se zet, tlawng saya ka si ih, he zet ka si. Min in ti thei zet. Cutikah anih ih a timi cu ka von rem a si le, si ngai, si ngai, a ti thei ringring. Cun sorry a ti thei. Cun lungawi in ti thei ringring. A tumruhnak thawn cumi pawl a von kom tikah tuini ah hiti vekin tuihlan thawn tehkhin ahcun tampi a ra ṭhansonak a si tiin ka hmu ih hiti vek nupi neih hi cu a manhla nasa tampi ka lungawi. A paruknak ah Pathian in hmuhton tehmi in neihter hnuaihni tikah kei ih ka uar zawng hi kilkip ṭhansohnak hi a si bik. Curuangah kan nupa karlak ah hin thlarau, thinlung, taksa kilkip ih ṭhangso dingin ziangtin kan rak timtuah dan timi hi tui caan ah thazaang la tlang ding sisehla ti. A hmasa bik ah thlarau lam ah kei cu ka nu le pa ihsi thawkin ka u le khal pastor, nunau pawl Bible tlawng saya pastor an si ih Nauhak te lai sin, phun 5 ka si lai sin biakinn sungah ṭingṭang tumin, music tumin, cutin biakinn rak ṭhang lian ka si. Cu lawng si loin kan inn ah hin phun 7, phun 8, phun 9 ti ka rak si ah Pathian thusimtu hmuahhmuah thlennak a si tikah thlarau lamah Pathian in i rak hruai ringring. Cutikah mi in Bible tlawngkai hmanh ah khin in rak ruat ṭheu. Asinain kan nu hi keimah thawi ruah awk ahcun thlarau lamah hin a rak ziang tlasam zet. Cumi tlasam zet cu thlarau lamah in von can vivo dingin ziangtin ka rak tuah ti si le Pathian thuzirhnak hmuahhmuah hi a tam thei bik ih ngai dingin tikcu kan pe. Cun theology phunphun a um ih ziangvek theology khal thei dingin, ngai dingin hi kei cu hrialmi ka nei lo. Curuangah khawmpi tla, fellowship khawmpi khal kan nupa in kan feh ih cutin Pathian thu tampi hi a ngai. Cu lawng si loin tulai hminthang pawl ih Pathian thusimmi pawl khal YouTube ihsin cutin ngai dingin kan rel ih anih khal in a ngai ih tu caan ahcun Pathian thu lam khalah amai theihmi parah cun tlawngta pawl in kei thusim ai amai thusim parah hin thazaang an ngah thei ṭheu. An amen hi a ring sawn ṭheu. An thlacam khal ring sawn duh ṭheu. Tu tla hi Bible tlawng tla ron ṭheh ih hmalam mah ziat in sim a kan nupa hi a si vivo ding tla thei hlah maw? Cu kha si ih cun thinlung lamah kan ti a si le, mitui kan rel zo bangtukin ca ti vek hi a cang thei tawkin siar dingin khat le khat thazaang kan pe aw. Cu lawng si loin veihnih veikhat ih kan tuahmi cu zatlan ṭuai zoh caan khi kan nei. Cumi cu thuṭhimnak ah siangpahrang zatlan ṭuai ti vek, thuhnok zet, sungkaw hnok zet ti vek, sipuai lam thawi pehparmi zatlan vek tla hi kan zoh ṭheu. Ziangahtile minung ih philosophy, psychology pawl thei dingin cuvek tla veihnih veikhat ahcun kan zoh caan tla a um. Cumi in kan thinlung lam le hna kan ṭuannak tla tan in bommi tla cu a um zet. Cun taksa lamah kan ti a si le, tu ni ah si Sarah Boih timi page ah nan rak zoh ding ih, kha hi vek ih thleng ding khalin kan pahnih in timtuahnak nasa zet kan nei timi kha ka run sim duh si. Si, U Tiam ih mitui rel rero zo bangtukin himi dinhmun thleng dingin hi tampi in rak kaihruai. Cutikah a hlan tla cu kannih hi Lailam ihsin Rangoon rak thleng kan si tikah hin hnipuan hruk dan ihsi thok le mi lak ih umtlan dan ihsi thokin khet a sasa a yaya khet nauh cia kan si. Cumi tikah hin anih in in duhsakmi pawl le in leisakmi pawl hi, in leisakmi rori hman hi a von hruk ding hi ka ngam lo. Cuihsin in leisak ciami rori hman hi a von hruk ding hi ka ngam lo. Ziangahtile khuate thinlung, Lainu tuk thinlung in ka rak um. Himi ka von hruk a si le khon kan pa in himi hruk in duhsak ih in leih ti thei na cingin mi ka von hru ding ih min in hmuh dan ding, min in rel pang ding timi khi thinharnak in khi keimah le keimah ka um ih ka hru ngam lo. Asinain U Tiam in cutawk hmun kan feh le cumi na hruk a ṭha, khatawk hmun kan feh le cumi na hruk lo a ṭha tin khi ziangkim khi in rak zirh ih kaih in rak tuah ringring ṭheu. Cun anih hi ram hmun dang tampi le ramdang tampi tla thleng dah rero zo a si tikah hin, himi in duhsakmi pawl hru ngam lo ih ka um tikah keimah tla hi ka sik a cin ciat ka ti kei cu, anih khal a lungawi lem ka zum lo. Cutikah anih a ṭuih cung nei tam cia, himi a chu ka ngai lo ih ka hruk lo a si le, a nupi ka si ih ka hrangah thil ṭha lo ding cu in duhsakmi a um lo, ka hrang ih thil ṭha ding lawng in duhsakmi a si tikah, himi cu ka hruk tengteng a ṭul, ka ti thei ve tengteng a ṭul tin ka thinlung ah timtuahnak nasa zet keimah tla ka nei. Cutikah hru thei ding rori in keimah khal ka zuam ve. Cutin ramdang a tlawn tikah tla siseh in hruai ih keimah tla khatin malte ten ka hmuh, amai hmuhnak lawng men in cun kaihruai tuk ding hi a har zet. Cutikah keimah khal ramdang ah thleng dingin hmun tampi in rak hruai ve tikah keimah khal ka thinlung ka ruahnak a vong kau vivo ih ramdang cuti kan vong thlen tikah, aw, hiti kan pa in duhsakmi pawl hi hitin ho maw a si tin hi ka von hmu fiang vivo ih tuihnu lamah tla cun khuitawk hmun kan feh ding a si khalah, tu himi caan kan hman ding khalah, mizan lam ihsin le a liam cia ni hnih lai ihsin khuimi hnipuan saw ka hruk ding, khuivek saw na duh zawng, khuimi saw ṭha ding ti hi amah hi ziangtin kimah ka sut ka ron in cutin ka hru. Si, himi ah hin pa pawl hi kan thupi zet nak a um ding tiin ka ruat. Mit hrekkhat pa le pawl cu nupi an coih awk le kan chik cu. Asinain kei cu ka rualpa hnen ihsin pingia ka ngahmi cu William in ti i, nan nu mawi tuk ti i mi in ti hi a nuam nasa ho kho i ti. An nu khi mawi zet si, Singapore i ka rualpi si maw? Aw, khamin, aw, a si ngai tiin ka hmu. Cutikah a chik lam si loin thuhrimnak ah fala pakhat ka zoh ding i, a va mawi ve ka ti cun, a hnipuan hruh dan ka von zoh i, kan nu ka von hruhter ding ka ti i, khavek kha ka lei keimah in. Cutikah fashion lam ka lei cun ani khal in kha a body hi fashion dingin amah tein automatic in a run control aw si mai. Cutikah a neta vivo ahcun zo ha hlawk ti si le, keimah ka hlawk thotho. Mi lak ka va tlan khalah, mah i Laimi lawng si loin miphun dang lak kan va tlan khalah tu tla cu Pathian zarah kan nu ruangah hin mithmai ṭha ka ngah phahnak tampi a um. Cumi hi iang ka ti ding, kan tontehmi lak ihsin le ti nupa karlak khalah, thlarau thinlung taksa ṭhangso ding i a ṭulmi an si pei maw timi hi thazaang pek awk ding i kan rak rel duhmi a si. Nupa karlak khi ruahnak le hmuhnak a hlat awk tuk a si le nupa nuam si hi a har zet ti in ka ruat pan teh ti. Cutikah kan rel zozo vekin hiti i kan background kan zoh a si le kan i tla kha can awk lonak tampi kan nei. Cutikah kan can awk theinak dingin ziangtin ka tuah ti si le ka thutheih sunmi pawl, ka thiam sunmi pawl hi le ka casiar sunmi pawl hi kan nu hi ka ruah ringring ṭheu. Cutikah thu kha a ron thei tam vivo, ron thei tam vivo tikah in ron pawlkom thei vivo. Cutikah ziang a rak cang ti si le kan nupa hi rualpi ṭha zet ah kan rung cang aw vivo. Cutiin, ka duhmi kha ka ṭong tikah ani khan a ron kai ban i, cutiin tuni ahcun rualpi ṭha zet tla kan si i, unau vekin tla kan si i, nupa vek tla kan si i, tlawngta veve vek tla in, cuvekin kan rong um vivo thei timi ka hmuh tikah, himi hi lo hlawm seh a ṭha ding tiah ka rak ruahnak a si. Cuti U Tiam in kaihruai tikah kei khal in a cang thei tawk i, in hlawm duhmi le amah pawl thei dingin in kaihruai duhmi pawl hi ziang a si timi pawl kha keimah in tla hi fiang tein rak thei ngah thluh dingin hi ka rak zuam ve nasa. Ziangahtile keimah thawn thu ruat tlang i ka rak can lo tuk i a thu relmi ka rak relpi ban lo a si le hmun dangah a nuam ding i rualpi dang thawn an nuam aw ding i kannih cu kan nufa zan kan hlei vivo ding timi kha ruahnak ah um cia maw le maw? A neta bik ah nu le pa le fale pawl karlak i pehtlaih awk dan timi te hmangin thazaang tlang sehla. Nu le pa le fale pawl kan nel awk theinak ding le kan nuam theinak dingah a thupi zet pei maw ti i ka rak ruahmi cu lomnak, thangṭhatnak khi si. An nauhak te lai sin thil an von ti sunmi parah, "Na fel tuk aw, na fim tuk aw," tiin lom khi a thupi zet tiin ka ruat. Himi hi midang hnen ihsi i ka zir rero mi a si. Tu thuṭhimnak ah hi kan Laimi lakah innsang nuam zetzet pawl an ummi ka hmuh i, ziangtin hitin an fale pawl le nu le pa karlak ah an nuam pei timi hi a thup tein ka thling thla ṭheu. Cumi i ka hmuhmi cu mitui rel vekin lomnak si, thangṭhatnak si. An nauhak lai khat i kan rak ti tikah a ṭha i ka theihmi cu thuṭhimnak ah kanmah i san lai a tla cun nu le pa in cumi ṭuan ṭul in ti sehla a relh nain kan i hlawh. Asinain fale khi nauhak lai kan rak lom ṭheu a si le khakha relh lam loin kha phurnak an ron nei i, "Cumi tuah ka duh, zoha va ti ke," ti sehla an cuh aw mai. Cumi kha lomnak i a ṭhathnemnak a si i ka hmuhmi si. Tu ah khavek i kan duhmi, kan tuah fial duhmi kan fial lawng si loin, tu tla khi cabu khi kan lei i cutin kan siarter. Cabu pakhat an siar ṭheh a si le a cabu man hi ani hi Mirang an siar ih original ti vek tla hi kan lei ṭheu tikah 20,000, 30,000 ti vek hi cabu pakhat ah a man. Cutikah himi nan siar ṭheh le double kan lo pe ding kan ti. Cutin double ziangruangah kan pe ti si le khami cabu man in kha a dang cabu kha kan lei sal. A hrekkhat a tang laimi kha anmah ih pocket money ah khati khan anmah in an khawl, cumi hrangah a si. Cutikah anih khal in an run phur zet timi kha lomnak, thangṭhatnak ih a thupit zia le a ṭhat zia kha kan hmanmi lak ihsin hlawm aw sehla ti ka duhmi si ih, cun kan parih thil an tuahsunmi um tikah, "Ka lungawi tuk, thank you," tiin khi a Lai ṭong siseh, a remdan in khatin kan ti aw. Cutikah khi annih khal in thil kan va tuahsunmi parah in cawng ve ih ka lungawi, tiin in rak ti ve ringring. Cun a dang pakhat le cu nu le pa kan si nain fale khi nun kan sim tikah an mawh lo na cing ih kan rak kawk sualmi tlek tla rak um, kanmah kan sual sawnmi tla, cusin kan ruahnak tla rak palh sawnmi um ṭheu. Cuvek caan ah khin sorry tiin khi thungai thla kan von ti tikah khami in ziang a hring ti si le kan fale pawl hi kan upat, ṭamphu kan ṭha timi khi a hrin tikah anih khal in khami kha thupi zet ah an ti ih an rak lungawi zet, sorry kan von timi parah khan cumi te pawl hi an thupi zet ding tiin ka ruat. Cu lawng si loin fale nu le pa pawl karlak ah hin nelawhnak um dingin a thei tawkin hi tikcu hi kan hman tlang ṭheu. Cuti tikcu kan hman tlang tikah zanriah ei khawmnak tla a si ih, veihnih khat ahcun cun a leng suak ih thaithawh ei khawmnak tla a si ih, panchian tivek nomnak pakhat khat fehnak tla a si. Cuti caan kan hman tlang khawm tikah hin pakhat le pakhat nelawknak tla hi a kar ih, in sim ngam lomi pawl tla cuvek ih kan nuam awk caan ah hin in sim deuh maw aw tiin tla ruahnak kan nei ih, kan innsungsang cun cumi hi ṭha kan ti zet. Cun fale pawl hi inn ah um nuam ti dingin hin hi a cang thei tawkin kan ti thei tawkin kan zuam ringring ṭheu. Ziangruangah ti le khawn fale pawl inn ah um nuam an ti lo a si le, nu le pa thawn kan hla aw vivo ding ti kan phang ih, hmun dangah nuam an ti a si le, an thil tuahmi a ṭha in siseh, ṭha lo in siseh, kan thei nawn lo ding ti kan phan tikah inn ah um nuam ti dingin hi a cang thei tawkin kan zirh. Cutikah an siarmi cabu mitui a pai run rel zo vekin zan khawm kan tuah tikah hin Pathian thu Baibal pakhat in u sawng ih a pa in a si lo le kanmah lakin pakhat khat in. Cutikah Baibal ih thazaang kan ngah dan kha pakhat le pakhat kan hlawm aw. Cutikah minung kan bang awk lo vekin kan relmi hi pakhat ciar a rong bang aw lo. Pakhat ih a relmi kha thazaang kan rak la khawm ciar ih idea dangdang cutin a ra suak. Cuvek thotho in cabu an siarmi pawl tla hi an unau chum ih an siarmi hi pakhat in a siarmi thazaang a ngahmi pawl a rel ih an unau chum in an von rel tikah kan nupa in ca kan siar man lo lai caan khalah cabu pathum siar thawn hi kan bang aw ringring. Kan hlawk zet tiin kanmah tla kan ruat. Anmah khal hi cabu siar hi tu cu nuam an ti zet ih a pa ih in kaihruai reronak zarah. Cun hmailam ah ṭhangso sinsin hai seh ti kan duhsak tikah tu ah keyboard, piano tla an unau thum in kan zirter ih cun computer tla hi an zir ih Kawlca, Kawlṭong tla hi an zir ih cuti vekin tikcu an hmang. Cu lawng si loin inn ah hin khi karaoke kha ka leih, tu songbox pawl thawn. Cun khami kha YouTube direct a join thei tikah an duhmi hla kha khami kha YouTube in an khatin an peh ih cutin kan sak khawm ṭheu. Keimah rori khal hi ka sak nasa. Cumi tla hi sungkua nomnak pakhat ah hin a hmannak ah tlan a ṭha ve phahmi a si tiin ka hmu ih cumi tla kha khat le khat ti cu thazaang kan pek awk ah sisehla tiah ka run relmi a si. Cun kannih hi mikhual nei thei zet kan si tikah hin mikhual hi cat bang loin kan nei ringring. Kan fale tlawng inn ih an um lo caan ih, inn ih an um caan paoh cun mikhual an ra luh ve tein khaan sung ih ta kan ko ih kan cibaiter ringring, virus a um hlan sung tiang maw? Cutikah ziangha cumi ah ṭhathnemnak kan hmuh ti a si le khawn, zo vek mithupi siseh, Lailam ih rami siseh, tio zo vek te khal hi thleidang loin khi an rak biak thei thluh. Cumi kha kan duhmi le kan duhsanmi khal a si. Hiti vekin kan falat tlangval lai thu siseh, kan sungkua thu siseh, kan hnaṭuan dan thu siseh, fale pawl kilkhawi awk dan thu siseh kan rel tikah minung lam ih uar awknak ah in rak ruahsak siang loin kan i ai in kan Laimi pawl, himi a rak zohtu pawl a let tampi in ṭhangso sinsin uh timi ruahsannak le duhsaknak thawi kan relmi men a si timi te khal hi in theihthiamsak hram uh tiah zaangfah ka run lo dil duh. Hiti vek ih in rak zohtu nan zate parah lungawinak tampi kan nei. Cu lawng hman si loin hiti vek cang thei ding ih in tawlrelsaktu Agape Yangon PYF mino pawl parah tampi lungawinak kan nei ih Pathian in nan zate par khalah thluasuah tampi in lo pe hram seh ti hi thla kan camnak a si. Amen. Amen. Nan zaten bye bye.